Бүгінгі видеода сіз білген, бізі трейдинг вьюны тәртіпкес оламызы. Бұл бош, дан оқыр кешен тәртіпкес олыш болмайды, бұл сіз білген фағат валюта жүфлиларыны ғұрғылымызы. Етелі, асоси валюта жүфлилары бор, кросс валюта жүфлилары бор, ва қушымчасыге экзотик валюта жүфлилары бор. Тору ма? Бізі үшілі деген ғұрғылы бұл асоси валюта жүфлилары ва кросс валюта жүфлилары. Тору ма? Шын үшін, трейдинг вьюда бізі оны қолды қыдырышымыз мүмкін қарбитасыны, е болмасам, өзіміз үшін чиройли ройхат қылып, ғұрғылып чықшымыз мүмкін болады. Видеоны албатта оқыр кешен көрі, шунда сіз хамасыны худа мен көрсеткенімді тәкірлей оласыз. Бірінші қаладыған ішіміз Google Chrome-ге кірамыз. Google Chrome-да қыдыруге TradingView деп жазамыз. Так, TradingView деп жаздық. Поиска бірінші шыққан линк бойынша TradingView сайтыға кірамыз. Жазып қыдырып жүріш қалмасаңыз, видеоның астында сізге тордан-тора машу сайтқа оба өтедіген линк қалдырамын. Бетте бірінші қаладыған ішіміз мында продуктыға барамыз. Бетте график плюс дегенді басамыз. Біздің кішкене авторизацияны сұрапты, мен бұл продолжить деп басамыз. Бетте просто продолжить кнопкасын басамыз. Авторизациядан өттік, ешқанақа SMS, SMS ва тастықраш деген нәрсе керек емес бетте. Бірінші қаладыған ішіміз, қазір қарай көзіміз ауырып кетмесігі үшін ночной режим, яғни темный режимі жоқшымыз керек болды. Бұнақада ішіліш бізге әнші құлайрау болады. Қайсы ройхат қақыды кәпіруім ма? Мәбетті список котировок деп жазып қойған, тұры ма? Мәбетті мысалы үшін фьючерсы, валюты, криптовалюты, вашыңге ұшыған акциялы. Хамасын алып тәшейміз, халақты қымей деген ройхатыны сіз білән тұзамызы. Мәмінің паске түсіржісіміз мүмкін. Опташимызы ва бірінші қаладыған ішіміз, мен бұл үште точкалы кнопканы басамыз еді, очистить список деген кнопканы басамыз, бетте да деген кнопканы басамыз. Болды, хамасы тайор, мұнақ қысай болады, мысалы үшін, яна бір мәрте маша кнопканы басасыз, переименовать қырамыз, мысалы үшін, форекс басын. Холлес, бірінші қаладыған ішіміз, асоси валюта жүфтілеріні қошып шықшымызы керек. Біләміз, асоси валюта жүфтілері 7-ті болады. Бұл евро-доллар, фунт-доллар, доллар GPY, яғни Япония иенасы, доллар Швейцария франка, доллар Канада доллары, Австралия доллары, АҚШ доллары, яғни Зеландия доллары, АҚШ доллары. Валюта жүфтілері қақыды толығырау видео керек болады емесі, видеоны осыда сізге ссылқа қолдырама. Ошы орқалы өтіп, керек болген маша валюта жүфтілері қақыды видеоны көршіз мүмкін. Бізі бұсы бірінші қаладың ішіміз бітті. Так, мұнау құрышымыз керек. Добавить раздел деген кнопканы болсамыз. 2 марта болсамыз үстіге қарап. Асоси валюта жүфтілері деп жаздық. Просто Enter болсамыз. Енді мен бітті плюс кнопкасын көресіз. Ошы кнопканы болсамыз. Бітті бізі бірінші ұшы деген валюта жүфтілігіміз бұл. Евро-доллар. Бетте бізі оландағыны таңлеймізі. Икінші құшадыған валюта жүфлігіміз бұл фунт-доллар. Так, агар құшылып кетедіген бұл саман крестикі болсамыз, бізге маң бұл оланда керек. Үшінші валюта жүфлігіміз бұл USD-GPY. АҚШ доллары ва Япония иенасы. Так, Enter болсама. Плюс болсамыз. Кенгісі оландағыны таңлеймізі. Кенгісі доллар Канада доллары. Оландағыны таңлеймізі. Ауды USD. Плюс болсамыз. Кенгісі NZ USD. Оғандан тәлейміз, осы чеп бұны еліп бұтырамызы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7-ті. Асоси валютелі сақысты бұсы, жүфлілері 7-ті. Құллас, мен бұл көрімей қоғатты, бізі мұна құрышымыз кере. Керемас нәрсаланы опташымызы, мұны кішкен әрештірсей болады. Бізіге кере бұген нәрсі, бұл айнан машу номланышы. Езі бұтырмастан, прямой мамдан қылып, орасыда өтішімізі мүмкін болады енді. Так, бізі асоси валюта жүфтілерін сіз білен қозы қошып шықтығы, худы шу ұсылды бізі сіз білен кросс валюта жүфтілерін қошып шықшымызы кере болады. Бұны үшін, ұланем құрқылау алшымыз кере, евро кроссла, иена кроссла, фунт кроссла, Канада доллары кросслары, Австралия доллары кросслары, хамасын қозы бұлелеп, қоналап шықамызы. Бірінші келін сіз білен, яна біті добавить разделы босамыз, бітті бізі мұна пасырақ отығызамыз. Енді маң просы көрсаты шөшім, нақа чөзіп езуіма, ну, агер сізге өзізі чөм басы, қоқылы кенші езшіз мұқы. Кені бізі мысал үшін евро кросслер болды. Бізіге керейін арса, яны бір марта плюсі болсамыз, асоси валюталады құшкенімізді, бәқайым құшпей тұрамызды. Бірінші, евро фунт, евро франк, евро Канада доллары, евро Австралия доллары, евро Яңгі Зеландия доллары, евро Япония иенасы. Бізі евроге тарғылы, кроссланы өз болды. Бізі яны мамыны босамыз, добавить раздел. GPY кросслары. Enter. Яны плюсы босамыз. Франк GPY. Австралия доллары GPY. Британия фунты GPY. Канада доллары GPY. Яңгі Зеландия доллары GPY. 1, 2, 3, 4, 5,
Так, ена гитару хлебуке кросслан юзвали. База инде. Мамбет ушта точка лейна босамуса. Добавить раздел босамус. Мамбет кихушилды пасраку бутамуса. База инде фунт кросслан юзамуса. Бнючон ГБП кросслан. Плюс босамус. Британия фунта Австралия доллара. Британия фунта Швейцария франка. Британия фунта Канада доллара. Британия фунта в Янгей Зеландии доллара. Бетта хамаса язвалды. Базада торта кросс. Яни Британия фунта ге талуху либо ген кросслан язвалды. Яна вам буду босамус. Добавить раздел босамус. Канада доллара кросслара. Паски утамзе. Яна плюс босамус. Это базада уште кросс валюта собор. Яни Канада доллар Швейцария франка. Оанда анталимзе. Австралия доллара Канада доллара. Яни Зеландия доллара. Канада доллара. Добавить раздел. Австралия доллара Швейцария франка. Яни Зеландия доллара в Швейцария франка. Хамас тайор. Бода. Базада асоси валюта джуфлиляра. Яни мажорле. Кросс валюта джуфлиляра. Яни бо минорле. Энда экзотик лего пимза, бляса за экзотик леда спред код да болада, ликвид лик пас болада. Энда одиха узвича гавета дьямсе, сока кем болада это. Асоси валюта джуфли ларада ишляшке в кросс валюта джуфли ларада ишляшке харакет кали. Агер валюта джуфли лара нама лиге хахада бельмасес, тавсифта линк холдрема, муша линк орхали, валюта джуфли лара нама лиге хахада бельвальшиз муку. Мамбо трейдинг вью нама лиге на бельмот кемсес, шуна осада, яна линк холдрема, муша линк орхали. Маша, третий вью блян тулах, танешеп шишиз мунком болете. Улиманьке бугунги видео сзге фойдали болде. Сзге йохта да бомит халаман. Агер, канагадур соволяриз буса комментарий да кулдаршиз мункон. Хоген арсана оша чойда геплеш валамза. Джанжи заман буса, сзбалян дада болде. Кинги видео лада, яна куршканчу.